õhtu ja ma olen teel Tallinnast ühte imelisse Eesti linna, mille nimi on Võru. Ja Võrus toimub täna midagi erilist, see on Sune Valtri kontsert. Ja Sune Valtri on eriline sellepärast, et ta on Felmusis selle kuu artist ja aeg on temaga rääkida raudselt muusikast. No nii, oleme kihudnud Võru klubisse, mille nimi on Tartu. Sellise nimega klubi on Võrus, vaatame, kas Sune on kohal. Tere, tore näha seda, absoluutselt. Jõudsid lõpus paar. Kuidas sul läheb? Ma jõudsin, kus ma pääsen. Kas sul läheb kõik hästi? Töiselt ikka kogu aeg. Läheb töiselt. Tööst, ma tulin mingi rääkima. Kuule, aga võta istet sinu. Aitäh. Ja mul on sulle hakatuseks väga hea uudis. Nii. Ja see hea uudis on see, et sa oled selle kuu Felmusi kuu artist. Ah, nii? Jaa. Ma saan aru, et see ei ole maailma kõige suurem tunnustus. See on väga suur tunnustus, aga see ei ole maailma kõige suurem tunnustus. Kuidas sa üldiselt tunnustusse suhtud? Iga tunnustus on, ma arvan, üks suuke mõnus, kuidas ma ütlen, suuke sütik. Mul on küll suur au. Mul on väga suur au. Ütle mulle, kas sa ordenist ka unistab mõnikord, kui sa vaatavad iga 24. veebruari eel, eks ole, president kuulutab välja jälle mingi hulva inimeseks või korda. Oled sa ka mõned, et või vaatad see põnevusega, vaatan nad ilmuvad ajalehes need nimed. Vaatad see põnevusega, huvitaks minu nimi on sees. Oled sa vaatad? Ei, ma ei vaata. Ei vaata? Ei, absoluutselt. Mina küll vaatasin, kui ma sain lõpuks. No see ei vaata osata. Aga kas peab nagu vaatama? Ei pea, ei pea. Kas sellest kutset ei tule või teame? Ei tule, aga ikka on põnevas, ei ole. Ei, ma ei ole vaadanud moodelik Oskarit. Okei. Me oleme Võrus. Ütleme, kas Võru kuulik on natuke teistsugune, natuke läheb veel aega mõni tund, kui sul show hakkab siin imelises Tartu klubis. Kas Võru kuulik on natuke teistsugune, kui ta on näiteks Saaremaal või ma ei tea, Pärnus? Saarema Võru vahele ma ikkagi väga tegelikult sellist piiri tõmmata ei saa, kui saab piiri tõmmata kindlasti pealinna rahva ja Võru rahva vahele. Aga kus see piiri jookseb? Mille poolest on Tallinna publik teistsugune või erinev Võru publikust? Ma julgeksin öelda, et Tallinna publik on võib-olla veidi reserveeritud. Nad pigem tulevad võib-olla kuulama, Lõuna-Eesti publik tuleb pidutsema. Ahaa, okei. Seda tunnet ei ole. Ma mõtlen seda ainult kui kõige paremas mõttes, et üldiselt siit tuntakse kui artisti, kes ei pea nagu paljuks käia hästi täpselt Võrus ja ega pool väiksemates kohtades. Aga seda tunnet nagu Tallinnas mõnikord ei ole või seda taju, et see kuidagi nagu esineda publik on kuidagi nagu noh, vaatame, mis ta siis on. On ikka vahe. On ka. On ikka. On neid, kes tulevad hindama ja neid ma võtan väga ilusti vastu kui auväärt žüriid. Annan endas parima ja reeglina, et ikkagi pidule peab naeratada. Kuule, aga sinu muusikaline tee on olnud õudselt põnev. See kindlasti on olnud palju pikem, kui meist keegi teab, aga noh, umbes me mäletame, sa laulsid Big Bandiga, siis tuli sul Patuna pool, mis oli ikka väga teissugune muusika, kui see, mida sa Big Bandiga tegid. Nüüd on sul oma band, live band, eks ole, kellega sa täna siin mängid. Kuidas sa ise enda jaoks seda arengut kirjeldad? Või kui suur muutus oli sinu jaoks see, kui sa Big Bandi eest läksid, ütleme ikka üsna niisugust, pigem üks lihtsakoelist tantsumuusikat esitama seansaamblisse? No kuidas ma kirjeldan? See on sama, kui vegetoitlane ütleb, et ta liha ei söö ja ühel päeval otsustab, et ikkagi võiks proovida. Ma arvan, et minu teekond on olnud sarnane, et Big Band Jazz on tegelikult mu suur armastus. Ja ka see tee sai otsa. Ja mind on millegi pärast elus üldse läbi elu juhitud niimoodi, et üks tee lõpeb ära, üks uks läheb kinni ja reeglina see uks läheb kinni nii kõvasti, et seda enam lahti teha ei saa. Aga alati avan nüüd teine uks, nagu me teame. Ja minu tee on tõesti jõutud nüüdseks juba 4,5 aastat tagasi SVB, need siis Sünnevatri bändilin. Ja selle üle olen ma nüüd küll äärmiselt õnnelik. Mitte see ei tähenda, et mul oleks eelmised kampid oleks nüüd õnnetuks teinud, mitte seda. Aga ütleme nii, et ma tunnen, et ma olen nüüd kodus. Kuule, Sünne, aga kui sa Patusest poolest ära läksid, see oli ju mega populaarne bänd selle hetkel, kui sa bändist lahkusid. Ja seda oma bändi, Sünne Valtri bänd. Miks seda hirmu ei olnud või seda teatavad üks riskitaju? Kas äkki ei lähe sellel uuel bändil nii hästi kui Patusel poolel? Jaa, see on väga hea tähelepanek, sest hirm tegelikult oli olemas. Ja eks ma kaalusin neid variante päris tublisti, et kui palju publikust ma kaotan. Aga samas võib-olla võidan ka. Ja kuna mina ei ole kunagi kartnud riske, mitte kunagi, siis ma arvan, et risk on see, mis paneb mind kõik liikuma, siis ma otsustasin, et tuleb see, mis tuleb ja kui ma teen õiget asja, siis tuleb ka publik järgi. Ja on kindlasti teatud hulk, kelle ma kaotasin, aga ma olen võitnud väga palju uusi nägusid saali. Räägi sellest muusiks, mida sa teed. Kuidas laulud sinuni jõuavad? Te teete ju nüüd ka ise, kus Patuse poolega valdavalt ikka olid kaverid, eks ole, tõlgitsuslood.
Nüüd te ikkagi teete omi lugusid ka. Kuidas need lood sünnivad? Kuidas see loomingulise protsess käib? Kas ma pean rääkima päris tõde selle loomingulise protsessi? Okei. Sünnele põhtult magama jääda ei saa, sest et mul hakkavad mingisugused diisijupid koos sõnadega kohe peast tiirlema. Reeglina see siis päädib sellega, et ma lähen paikselt vannituppa, siis võtan oma telefoni, ümisen sisse, et mu hommikul mäletaks, sest et reeglina muidu lihtsalt öised asju ma ei mäleta. Järgmisel hommikul aval mina oma arvuti, proovin sisse mängida nii palju, kui ma oskan ja saadan selle poistele, et mis nad siis loost arvavad. Alguses muidugi nad ei oska sellest mitte midagi arvata, sest et see on ju nii toores ja ega seda lõpptulemid kuulen ju mina oma peas, aga nemad ju kuule seda. Ja siis me saame kokku ja siis ma nimetan seda hellitavalt, et siis nad puistavad oma kullapuru selle loo peale ja siis kuidagi selline kaunis sümbioos valmis saab. Kui see on sellest pull bänd, et tavaliselt bändiliikmed elavad kõik ühes linnas sügunud inimesed üle Eesti laiale, et sul on Värskast osad tüübid ja siis on sul keegi kuskil Tartust, ei see jääb, et sa Keilas. Kuidas see niimoodi on näinud? Sa ei arva, et see strateegiline käik on, siis on igas linnas fännid olemas. See on tõsi, kui tuleb vaja proovida, kus ta proovida, et Paides või? Ei tee, me teeme Tallinnas ja Tartus, meil on kahes linnas on prooviruumid. Kuidas muidu on läinud, et sul on liikmed nii erinevatest linnades? Kas olid just need täpselt õiged tüübid? Ja vaat, ma ei ole valmis Tallinna passimehega tegemas, mul on passimees on Värskast. See tegelikult algas ja niimoodi, et kuna passimees Jaanus Viskarit, ma tean juba rahvabänd saatest alates, siis ma teadsin, et ta on hea pillimees, ta on hea inimene. Ja siis ma rääkisin temaga, et mis ta arvab sellest, et kui saab selline uus projekt alguse koos temaga ja siis ta oli nõus, siis me koos valisime kitarristi, koos valisime trummari ja nii ta ongi juhtunud. Väga lahe. Pärast teeme sinuga koosust lugu, ma olen õppinud seda laulu ja kuulanud seda väga tähelepanu, kui eile veel on selline laulu nimi. Just. Nüüd on see väga kift. See on mõni aasta vana lugu, eks ole? Jah, 2-3. Kas sa sellest loos ka mäled? Kas ma kuulan seda sõnumit, see on niisugune... No, võiks arvata, et see on ikka laul, mis tuleb inimese nagu enda kuidagi elust või kuidagi enda elukogemusest. Kas see on selline laul või? Palju sa üldse nüüd enda elu oma lauludesse mõned? Väga vähe. Okay. Väga vähe. Ma olen nimetanud ennast sotsiaalseks vammiks. Ehk siis, kui ma näen mingisugust situatsiooni, on see siis televiisoris, on see päris elus, ma kuidagi kogun selle kõik endasse ja siis püüan seda koos viisiga väljendada, siis nii nagu ta siis tuleb. Ja eile veel ei räägi minu elust, vaid pealt nähtud situatsioonist. See on väga kift lugu. Ma ei ole ilmselt esimene, kes seda võrdust toob. Sa oled seda kindlasti vanem kuulnud, aga siin võrdatakse Anne Veskiga üks jagu. Olen kuulnud. Võtad sa seda, kuidas sa suhtud sellesse võrdusesse? See on küll vist kõige keerulisem küsimus täna üldse. Minu jaoks on see loomulikult suur au, aga ma siiski soovin jääda sünnivaltriks. Selles ei olegi küsimus, võrreldakse siin ilmselt võib-olla... Mina olen aru saanud sellest võrdust võib-olla pigem nii, et sinust on kohe saamas see, kes Anne Veski on nagu staatuse mõttes olnud Eesti popmuusikas aastakümneid. See oleks ju päris lahe. Kohati lahe küll, aga ma arvan, et Anne Veski on fenomen ja sinna ikka naljalt keegi järgi ei jõua. Kuule ünne, aga meil oleme välja töötanud firmus siis 15 küsimust, mis me arvame, et avavad iga popstaari lõplikult ja ammendavalt. Ja me tahaksime sinule need küsimused käsitleda, oled sa selleks valmis? No vist ei ole. Aga midagi teha, teeme ära. Kuula mind ja vaata silma. Sünne, siin on sulle 15 küsimust, oled sa valmis? Ja olen. Kui sa saaksid olla mõni piil, siis milline ja millises looks? Väga sügava mõtteline. Ma arvan, et ma oleksin kitarr. Ja seda sellel põhjusel, et kitarr on seltskonna piin. Ma võin olla romantiline lõtkääres ja samas väga võimas suurel laval. Millises loos? Oleneb pillist. Kui sa saaksid ajas rännata, siis millise Eesti bändi liige sa tahaksid olla ja miks? Kas seal peab olema Eesti just? Täiguslikus maailmas võiks olla Eesti bänd, aga kui ühtegi Eesti bändi meelde tuleb, võib olla ka mingi muu. Aga ma arvan, et ma ei oska ühtegi Eesti bändi valida. Ma ei vastele selle küsima, ma ei oska vastata. Järgmine küsimus. Kui peaksid oma muusikat ühe lausega UFO-le selgitama, siis kuidas sa seda teeksid? Üks lause. Kui minu oleks au kohtuda maavälise olendiga, siis ma kindlasti ei räägiks oma muusikast, vaid ma küsiks impi. Kui saaksid mõne muusikuga teitida, siis kes see oleks? Minu enda bändimehed. On sul mingid kontserdieelseid rituaale? Make a sound. Kas sa vabistad enne esinemist ja kui sa vabistad, siis kuidas sa sellega võitled? Vabistan küll ja päris tublisti, kuid pigem ma arvan, ma võtan ka ennast kokku, lihtsalt tuleb ära teha, sest ma tean, kui ma lavale jõuan, siis ma juba naudin kogu protsessi.
mis on siiani sinu kõige parem esinemine? Kõige paremad esinemised kindlasti on kõige rohkema publikuga esinemised. Kuid mul oli alles hiljuti üks väga intiimne esinemine, kus oli publikus ainult 15 inimest. Ja see oli päris hea. Mis sind muusik olemise juures kõige rohkem häirib? Mitte midagi ei häiri. Oled sa kunagi muusika tegemisest loobumist ka maalas? Olen, kahel korral. Tahad sa täpsustada, mis korral need olid ja mis lõpud olid? Ei. Mis on halvim nõu, mida sul on muusikuna antud? Alles üsna hiljuti anti mul sellist nõu, et sinna lepime kokku, et sa ei pinguta. Autor jääb teadmata. Kas mõned sinu fännid on mõnest sinu laulust molesti aru saanud kaage? Ma arvan, et seda peaks fännida, kas küsima. Või me peame kokku saama ja arutama, kas nad on mõistnud. Kas sa nooti tunned sinna? Ei, sa ikka veel küsite seda. Näh. Mis oli viimane album, mille sa ostsid? Või striimised või panid endale kuskile lemmikute alla? Viimane album ma ostsin täiesti CD füüsilisel kujul oli Phil Collins. Albumi nime ma hetkel isegi mäleta ja aastanumbrit ka ei mäleta. Mis oli kõige esimene plaat või esimene album, mille sa kunagi ostsid? Pole õrna aimuga. Ja viimane küsimus, kas vinüül või streaming? Mulle väga vinüülid meeldivad, aga streaming on vist tänapäeval ikkagi aktuaalsem. Aitäh sulle, Sünne! Sinu laulud on kõik kuulatavad ja striimitavad Fermusis. Ja üks nendest kannab pealkirja Eile veel. Ja mul oleb väga meeldiks, kui sa lubad ja ma tean, et sa lubad, kui me läheksime nüüd koos lavale ja esitaksime seda vinget lugu ühes koos. Minu jaoks suur au, nii et läheme. Väga tore! Eile veel vaatasid mu poole teise pilguga. Eile veel kuulasid, mis mul öelda on. Eile veel hüüdsid mind sa hoopis teise nimega. Eile veel tundsin vaatasid. Eile